Tapi tetap Allah Ta'ala maha suci. Ada bagus di dua perumpamaan kayak ini, ada bagus cuman supaya paham. Munnya kada kan kada paham. Ya kan? Jadi Tuhan ingin agar supaya melihat dirinya di luar dirinya, maka dijadikanlah nurnya. Yang nur itu sendiri, nah ini yang dijaga. Nur itu sendiri terbit dari diri Tuhan sendiri. Ada yang lain? Tidak ada. Terbit dari diri Tuhan sendiri. Nah, melalui nurnya itulah dijadikanlah alam serta isi. Jadi nang wujud lawan nang qiyamuhu ta'ala bin nafsi. Dia yang ada, dia pula yang berdiri sendiri. Lalu supaya nyata Tuhan wujud, qiyamuhu ta'ala bin nafsi, berdiri sendiri, ia dijohirakan syariat supaya kita tahu. Nah, Allah Ta'ala wujud, menyatakan bahwa Allah Ta'ala wujud. Nah, Allah Ta'ala nang berdiri sendiri. Bila pian melepas syariat, lalu pian kada tahu Allah Ta'ala itu wujud lawan berdiri sendiri. Kias saja lagi sifat lain. Allah kudrat, kuasa, iradat, berkehendak. Lalu melalui syariat. Coba pian lepas syariat itu tahu lah. Udah tahu lah. Nah, supaya nyata. Nah, ini pentingnya orang bersyariat. Nah, jadi harapan ulun Pak Bu, kalau pian nih melepas syariat, ulun akan kembalikan bagaimana riwayat iblis. Maaflah, mudah-mudahan kita jangan sampai jadi iblis. Iblis tuh alim nggak? Bu, jangan wani-wani pian berdebat lawan iblis masalah ma'rifat. Tadi dulu iblis tahu. Bu, iblis nih kurang apa lagi? Iblis ini ma'rifat. Iblis ini tahu di Tuhan. Buktinya 200 tahun. Berapa abad? Hitung seorang. Bapak kamu hitung apa? 200 tahun Pak Ibu, iblis ini memimpin malaikat. Malaikat ini bau pimpinannya. Wali kutub ada pernah mimpin malaikat? Wali kutub tuh ada pernah mimpin malaikat yang sebanyak itu. Bahkan jumlah malaikat la tuhsuha kada dihitung. Semua dalam kepemimpinan iblis. Yo, harap pada wali kutub nenek. Tetapi sayang celaka. Di mana celakanya? Ketika Allah Ta'ala minta kepada iblis untuk berikan penghormatan. Kalau dalam Quran sujud kelak. Sujud itu bukan seperti orang sholat. Sujud itu berikan hormat. Lawan siapa? Lawan Adam. Tuhan perintahkan kepada seluruh malaikat. Iblis termasuk itu golongan malaikat asalnya sebelum jadi iblis. Dia adalah malaikat ijazil. Malaikat, dia bagian dari malaikat, bahkan pimpinan malaikat. Tapi sayang, dengan kesombongannya. Nah, di sini, dengan kesombongannya, pasajadu, seluruh malaikat yang lain pada berikan hormat kepada Adam atas perintah Allah. Illa iblis, kecuali iblis. Artinya apa? Artinya apa? Kalau iblis terlaknat oleh Tuhan karena tidak mau berikan hormat kepada Adam atas perintahnya Allah. Bagaimana dengan kita yang tidak mau sujud di hadiratnya Tuhan? Lebih lagi. Nah, ayo ilmu nang mana biar saudara kan nggak ada sembahyang. Kau nak tahu nih? Iblis saja lawan kada hendak hormat lawan Adam sudah dilaknat. Apalagi kita nih, nah, Tuhannya Adam buntungnya Tuhannya Adam. Ika mengaji di mana? Nah, harapnya ini. Makanya jangan pintar pandir di warung kopi.
Kenapa? Bukan masalah itunya, itu ingatakan berapa buting untuk tasawuf bilang sampai ke aras untuk berebutin ingat lagi palingnya butang dulu aja pak mak pandiran tasawuf butang juga ada cocok dosa mengangali pandiran kesatuan sampai ke aras lah ya butang dulu tuh kisah butang depan derang lah kisah adalah bujuran biarnya sampai pukul 1 juga. Jadi ada kisah nang orang nang utang-utang nang harap-harap nih tersanggupnya. Datang ke warung nang batatu itik. Bayar juga soalnya. Kok tahu nang batatu itik nih pasti orang ala biu. Kenapa? Tatonya itik. Maaflah orang ala biu. Bayar juga biar tato itik. Ada juga tatunya jangkar. Aku tamunya orang negara. Kenapa? Pembasian. Maaflah orang negara lah. Nambah tato. Ada juga nang tato naga. Wah, ini orang pacinan nih. Bayar juga. Ada nang kada sing tatuan. Limbah melambai tangan. Lah, ya. Harus ada bayar. Nang batato-tato tadi, nang tacut-tacutnya, nang harap-harapnya bayar. Selidik punya selidik, sekalinya tangan sini bertulisan butang dulu. Cocok kayak tulisan butang dulu ya. Nah, supaya jangan ngantuk dalam. Karena tegang. Aduh nih, Joko pandi-pandir sini nih. Nah, saudara, nah kembali. Jadi alasan apa pian meninggalkan syariat? Iblis terlaknat karena tidak mau sujud, tidak mau hormat lawan Adam atas perintah Allah. Kita pun mungkin akan mengalami nasib yang sama. Kita tidak mau sujud, terlaknat mungkin, nauzubillah, karena tidak mau sujud di hadirat Tuhannya Adam. Jelaslah. Nah mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita termasuk orang-orang yang senantiasa menghidupkan sunnahnya Rasulullah. Namun dari semua itu Pak, dari semua itu, harapan dengan ada syariat, kita bisa mengenal Allah. Karena syariat itu jalan untuk mengenal Allah. Bagaimana alasan ini bisa terjadi? La syari'ata bihaqqin illa syari'atullah. Nah ini nih. Nah ini yang dipakai. La syari'ata illa bihaqqin, la syari'ata bihaqqin illa syari'atullah. Tidaklah yang bersyariat itu melainkan syariatnya Allah. Syariatnya Allah. Jadi nambah syariat nih kada kita. Makanya agar supaya kita kenal Tuhan melalui syariat. Kenapa nambah syariat ini lain kita? Karena syariat itu nyata pada badan tubuh kita. Coba yang punya kitab Amal Ma'rifat karangan Syekh Abdurrahman Siddiq, Tambilahan Riau, ujar Sidin, ta'alluq ia pada anggota. Artinya apa? Tidaklah tadi yang sebenar-benar syariat yang kita jalankan, melainkan itu adalah syariatullah. Allah nang bersyariat, jangan dipadahkan Tuhan nang begawi. Itu syariatullah nyata pada batang tubuh. Disitulah letak kudrat iradat. Secara zahir, laksanakan perintah Allah, hidupkan sunnah Rasulullah. Secara hakikat, justru batang tubuh kita ini nang dipadahkan syariat. Kenapa? Karena dengan berbagai-bagai tubuh yang ada, anggota yang ada, kita baru bisa mengerti bahwa semua itu tidak terjadi dengan sendirinya, kecuali ada yang memperbuatnya. Kita kembali dalam istilah nahu sorof, nanam pondokan. Kullu fi'lin fa'iluhu na'im. Ya, tiap perbuatan berarti ada nang memperbuat.
kullu fi'lin fa'iluhu. Tiap perbuatan pasti ada yang memperbuat. Supaya kita melihat, maaflah, supaya kita melihat Tuhan, menyaksikan Tuhan, kenal Tuhan melalui syariat. Kadang langsung Tuhan yang bakal cungkungan. Itu kita salah-salah kemenangan. Kita kenal Tuhan, menyaksikan Tuhan, melihat Tuhan, bertemu Tuhan melalui syariat yang nyata pada batang tubuh yang berbagai-bagai. Berarti bila orang tuh meninggal syariat berarti kada bawa. Mun kada bawa nah iya tak. Tubuh kita nih sebenarnya syariat. Sekarang Pak Bu, kita pilih-pilih. Kalau secara syariat pada syariat nang dipadahakan syariat itu jangan bingung lah. Ini syariat pada syariat nang dikatakan syariat itu ya amal. Amal. Tetapi amal itu nyata, terlihat dan ada pada anggota. Nah melalui anggota itulah syariat pada hakikat. Jelas? Jadi syariat pada hakikat itu adalah batang tubuh kita yang ada. Contoh, pian nih belajar wudhu. Rukun wudhu ada berapa? Ada berapa? Ayo kasih. Rukun wudhu 6 loh. Pertama niat. Kedua, setelah niat membasuh muka Allah. Nah, diingat lagi apa nenek? Ini kada mau kawinan nih. Membasuh muka. Nang ketiga, membasuh 2 tangan hingga siku. Nang keempat, membasuh sebagian kepala. Nang kelima, membasuh kaki hingga mata kaki. Ketinggalan 2 aja telinga sunat. Telinga itu dalam hadis sunat. Nang dalam Quran anggota tuh 4 aja. Muka, 2 tangan hingga siku, sebagian kepala, 2 kaki hingga mata kaki. Nah yang ke-6 tertib. Itu namanya syariat pada syariat. Amun rukun nang 6 nang itu pian baca aja kelihatan lah gawiannya. Kelihatan kada? Pian pinter-pinter nih. Pian nih belajar rukun wudu nang 6 tadi. Itu syariat pada syariat. Kelihatan lah gawiannya. Belum. Nah lalu pian nang 6 nang ini digawi melalui apa gawiannya? Anggota. Itu nang sebenarnya syariat pada hakikat. Jelaskan. Jadi nang sebenarnya syariat itu bukan tulisan rukunnya, gawiannya nyata pada batang tubuh. Berarti dari ujung rambut sampai ujung kuku kita ini syariat. Dimana kita kalau melepas syariat? Dedek. Tadi ulun mendidik dulu agar supaya laksanakan perintah Allah, hidupkan sunnah Rasulullah. Ternyata itu juga bukan syariat, itu tulisan aja. Yang sebenarnya syariat itu batang tubuh kita. Yang kadi digawi kaulah syariat itu terbukti lah. Kada. Jelaskan? Paham? Jadi kalau begitu seumur hidup kita nih kada pernah meninggalkan syariat. Kenapa? Karena bila meninggalkan syariat berarti kada bebatang tubuh. Ini bebatang tubuh enggak? Berarti selamanya kita tidak meninggalkan syariat. Paham-pahamlah. Ulun minta lawan pian kalau bisa sempurna. Sempurnanya apa? Laksanakan perintah Allah, hidupkan sunnah Rasulullah, lawan tajak bujur-bujur pada diri. Ya, berarti syariatnya zohir batin. Jangan dikatakan kalau pian sudah belajar sumbah yang nang itu tuh syariat, itu syariat pada syariat.
nang sudah digawi itu syariatnya. Tadi tiadalah syariat itu melainkan syariatullah. Nang mana? Perbuatan yang ada pada batang tubuh, perbuatan yang ada pada batang tubuh jasad kita ini menunjukkan ada yang memperbuat. Nah, supaya yang memperbuat ini nyata, lalu awak kita, badan kita, jasad kita, tubuh kita berbagai itu syariat. Bagarak sedikit aja syariat, badiam pun syariat. Bagarak syariat, badiam pun. Nah, tapi jangan diambil mun badiam goreng syariat, ya goreng syariat jodoh. Nah, itu pian tuh. Nang subuh jurang as-salatu khairum minan naum, balik sidin. An-naum khairum minas shalah. Terbalik. Nggih, jadi jamin Tuhan. Basubuh tuh sudah bahaya. Ujar salah jawaban. Maksud nang min Tuhan nih. Ayo lah kasih basubuh ini habis waktu sekalinya sudah dibasuh. Kuitan min Tuhan tadi apa nyaman? Basubuh tuh. Ini salah dengar. Salah paham. Lain yang dimaksud. Udah ngari dulu. Ulun kada bapak kada nyalakan juga pang orang marut guanya bangun guring itu kan salah dengar juga. Ini tawa, paham nggak? Jadi tubuh kita ini sebenarnya syariat. Nyata kada di situ. Kudratnya kuasa apa pian? Ayo kawalah kuasa lah. Dan kuasanya. Makanya begitu kita nih hendak beribadah, kalimat yang terlontar apa? La haula wala quwata illa billah. Maaflah, bentar edan nih. Berapa banyak orang yang mengata kalimat hauqalah. Hauqalah itu ya la haula wala quwata illa billah. Banyak pembohong, berdusta, ngaramput. Kenapa? Ketika dia menyatakan bahwa tidak ada daya dan tidak ada upaya dalam berbagai macam amal, tindak tanduk dan perbuatannya, katanya hanya Allah. Kenapa pian juga merasa? Angkat tangan nang alim nang datangan sini. Ayo bang. Nang mesti lulusan mana kan? Ayo nang hafal Quran. Ngaramput, banyak ngaramput. Maka tadi mengata la haula wala quwata. Pian tahulah la haula itu ilmunya gini kada bisi. Kamu lulusan Mesir. Betitel LCMA merasa alim. Ya Rasulullah, jauhnya mengaji boleh ke kampung sirik. Jauhnya mengaji Mekah Madinah boleh ke kampung sirik. Siriknya apa? Tak akui nang. Orang malah tambah mengaji jauh tuh tambah bagus. Ini mengaji jauh tambah sombong. Apa kisahnya ikam nenek? Nah bagus kalau mengaji nenek, supaya menghilangkan keaku dan menghilang, supaya jangan lagi ada keakuan kita. Kenapa? Coba buka lagi Quran. Coba pian buka Quran. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum illahu wahid faman kana yarju. Nah ambil sini. Faman kana yarju liqa'a rabbih. Barang siapa nang hendak bertemu Tuhan, falyamal amalan sholihan, beramal nang soleh, wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Jangan sirik, hanya kau bertemu Tuhan. Amun pian gimana ini? Kayak pernah bertemu Tuhan, melihat Tuhan yang ada. Tadi ulun katakan dari awal kalau di dunia kita nih kada bisa berkunjung kemana aja tetap kada bisa berkunjung. Kalau di dunia nih kada kenal di Tuhan selamanya, kada kenal di Tuhan. Nah, sampai ke kubur ikam sasat. Sampai ke kubur sasat. Jadi nang la haula wala quwata, ilmunya kadada. Ilmunya gini kedada, apalagi kemampuannya.
Jadi ilmu nang dijalanakan saat beramal supaya nampak nih ilmunya Allah Ta'ala. Melihat kan? Kenal Allah melalui syariat. Hah? Ya kan? Nanang kita kawa berbagai-bagai menggawi apalnya Allah Ta'ala. Jangan juga kita kena mengaku Allah. Jangan membutang juta. Dosa beneran naik. Membutang juga. Kecuali nang kayak ini tadi nah. Apa tadi tulisannya? Butang dulu. Itu jangan dipraktekkan di sekolah. Habis bang kurang penjualan. Menengah itu berataan. Cukup aku itu tau. Nah jadi la haula ilmunya kadada, wala quwata menggawinya kada kawan. Jelas kan? La haula kita kada kuasa, wala la haula kita kada ada kehendak, wala quwata kita kada kuasa. Semuanya illa billah atas af'alnya Allah. Af'al Allah itu nyata pada batang tubuh kita. Af'al itu perbuatan. Af'al atau perbuatan Allah nyata pada batang tubuh kita. Lalu ketika batang tubuh kita terlihat pada zahir berbagai-bagai, lalu ngarannya syariat. Namun syariat itu bukan syariat kita, syariatullah. Jelas kan? Jelas? Bila pianeng itu takut sirik, bahkan dusta harus di hadapannya Allah Ta'ala. La haula wala quwata illa billah, ngaramput aja. Biar sebuting aja la haula wala quwata illa billah asal pas. Pun beritahu lah. Mudah-mudahan jadi doa. Siapa nang betul-betul memaham kalimat hauqalah. Apa tadi hauqalah? La haula wala quwata illa billah, dengan betul-betul akan ketiadaan dirinya, diri jangan dibisi, akan ketiadaan ilmunya, ilmu kada dibisi, akan ketiadaan daya upayanya kada ada juga. Maka pada ketika dia mengalami kesulitan, kesusahan, kesukaran, kesempitan, Allah segera berikan pertolongan. Asal bujur-bujur, swear semuanya asal bujur-bujur mbah kada kau lagi nah jaka bahasa kasarnya tuh terserah biar jadi gula talen yang arah ojo lagi nggak itu tak asal bujur-bujur nih jangan mulut la haula wala quwata illa billah mau kan sembahyang macam-macam nang dibaca astagfirullah nah ulun pak betapun pian yang mengata istighfar tuh waktu sembahyang tuh karena apa ijo nang imam nih Jo, sembahyang tuh baik kada? Baik kalau kenapa pian istighfar? Salah kan? Lah sih Jo, sih tak. Nang alim nih, nang lulusan mana? Tahu saya. Sekarang kita kembali ke hadis. Tidak ada satu hadis nang lulusan masih Mesir nih. Biasanya kan bila orang lulusan Mesir nih, yang didalaminya tafsir dengan hadis. Tidak ada satu hadis. Sekali lagi, tidak ada satu hadis yang apabila kita ingin sholat baca istighfar. Tidak ada. Tidak ada satu hadis antara azan dan iqamah beristighfar. Tidak ada. Tidak ada. Tidak ada satu hadis. Tapi bagus, boleh, ulun pun ikut. Tapi hadisnya tidak ada. Jelas? Jelas tidak? Tapi boleh, bagus, dan ulun setuju. Nah jadi beramal ini dengan ilmu, jangan taklid buta. Amun ban buta bagus, kada perlu lagi betul tambah ilmu namun taklid buta, umpatan tapi kada tahu ilmunya, ini nang bahaya. Ya kan? Nang menuntun buta, nang dituntun buta, tak sungai. Itu pasti tak sungai. Bagaimana lagi? Nang menuntun buta, nang dituntun buta. Tak mana? Tak sungai.
Mbak dimabung lagi. Hah? Berbeda dengan si buta dari goa hantu. Itu hebat itu wali Allah. Kenapa madahkan wali Allah? Maka buta bakal lahir menang. Kamu nonton gak ada filmnya? Nonton gak ada? Gue orang alim gak ada pernah nonton. Orang alim gak ada tahu di TV, tapi YouTube hantam bener. Si buta dari goa hantu tuh nah, maka buta bakal lahir menang gak? Menang terus. Ulun itu ya mikirkan maka buta. Sekalinya selidik punya selidik. Itu petikamannya tuh di wariknya aja. Biar kenapa? Mun wariknya tuh kaca. Jauhkan lawan si buta. Ada kawajunya menang. Makanya nya kada pisah kalau lawan warik tak. Nya warik tuh nang lawan akan. Lawan nang memadahkan. Ada digat. Nah. Pian paham lah mantik ulun nih. Tadi si buta nih tuh seolah kita nang kada tahu apa-apa, ya kan? Kenapa si buta nang kada tahu apa-apa ya kita nih? Itu lantaran warik. Lalu inya menang. Mestinya kita betul-betul kita yang tidak punya daya upaya bisa berbagai-bagai ini karena apa? Makanya ujung-ujungnya lillahi. Tolong kalimat itu camkan lagi. Jangan cuman dibikin-bikin kalimat. Harus sampai ke lubuk hati. Maka tadi lu padakan ulama kebanyakan cuman membimbing melalui dalil agar orang beramal dan berakhlak. Kalau ulama pewaris Nabi itu mereka membimbing untuk mengenal Allah juga melalui dalil di samping beramal dan berakhlak. Nah jadi jangan, maaflah, ini bukan ulun bekaku. Jadi janganlah bila pian menghadiri majelis guru nang ini nang bagus dosa. Tuh ketahuan sudah ulama kebanyakan kan? Bila ulama kebanyakan ini aja Nabi ahli pidato ini nang dibenci. Biar harapnya ceramah, biar kita rujukannya macam-macam. Ulama kebanyakan. Kalau ulama kebanyakan apa tadi? Mereka membimbing umat melalui dalil untuk beramal dan berakhlak. Kalau ulama pewaris Nabi membimbing umat untuk mengenal Allah melalui dalil agar orang juga beramal dan berakhlak. Jadi jangan sombong hadir di majelis. Nah majelis macam-macam itu jangan sombong. Ini ulama kebanyakan kah? Pewaris Nabi kan? Ya kan? Jangan. Makanya kan dalam hadis katakan berapa banyak orang-orang yang keluar dari kumpulan-kumpulan seperti ini. Buka dalam kitab hadis. Nah, kalau sekolah nang di Mesir tadi. Berapa banyak orang yang begitu dia keluar dari tempat majelis zikir. Ujar Nabi, keluarnya seperti rengkekan himar. Himar apa? Himar itu sejenis kuda. Seperti rengkekan himar. Rengkekan itu apa maksudnya? Suaranya tadi teriakannya. Ayo, seperti rengkekan himar. Manfaat apa yang didapat? Pian banggakan guru Jangan menghina yang lain, jangan juga berlebihan dengan yang lain. Lagunya kan ada yang sedang-sedang saja. Tahu lagunya? Oh, itu lagu Kami Begadang. Cuman diambil orang, pastinya nang terkenal ternyako. Lagu Kami Begadang itu banyak yang waktu ulun tak kumpul lawan Bang Roma tuh. Ayo terserah ulun aja, ulun dustai papa juga. Ngaruh
ngarep. Nah, kembali nah, Pak Bu. Andai kata pian betul-betul nangkaya si buta tadi kawainya mengalahkan musuh itu karena gerak. Nah mestinya andai kata kita paham dan betul, kita yang tidak punya daya, tidak punya upaya, bisa berbagai-bagai bahkan beramal, itu semata-mata karena Allah. Niscaya ada bapisah lawan Tuhan. Neng itu nang untungnya, neng itu amal ikam kan dosa dihitung. Kadi ikam juga menggawi. Penghitung amal ikam neng itu. Maka Nabi sudah memadahkan tidak ada orang masuk surga karena amal. Pian pang ya Rasulullah karena apa? Ujar Rasul aku itu tujuan. Udkhulul jannata bi rahmati. Aku masuk surga karena rahmatnya Allah. Tapi ulun mengajak kepada jamaah semua, mari kita di samping mengenal juga beramal. Mudah-mudahan sempurna ikut Rasulullah zahir batin. Ini ulun mengajak. Nang kada terserah lagi. Himbauannya nang baik supaya betul-betul ahlus sunnah wal jamaah. Jangan kenal Tuhan sembahyang pada bedum maka harap petengah malaman sampai subuh bedum pecatur kayak ini panggawian orang kenal ujar pada jenang itu bang gawin orang kenal kayak apa orang kenal mestinya bagus lah patut jangan salah paham kan sudah. Jadi batang tubuh kita ini nang dipadahkan sare. Pertanyaan ulun, pernahkah kita meninggalkan syariat? Sedetik pun tidak pernah. Kalau pian menilik bahwa hakikat syariat itu adalah batang tubuh. Hakikat syariat itu batang tubuh kita. Nah, yang nyata pada batang tubuh kita itulah kenyataan afalnya Allah, perbuatan Tuhan. Jadi kita melihat Tuhan, kita menyaksikan Tuhan, kita mengenal Tuhan melalui afalnya yang nyata pada batang tubuh kita yang berbagai-bagai, lalu dikatakan syariat. Lain nang sembahyang syariat, puasa, zakat itu bacaannya. Jelas kan? Jaka bahasa kaluan aidenu. Ya kan? Itu bahasa apa? Itu seolah-olah. Ngerti kalau sudah? Itu. Jadi bergerak sedikit ke syariat. Ma'allah. Kun ma'allahi tarallaha ma'ak watrukil kulla wa'adir tama'ak. Kun ma'allah tarallah ma'ak. Jadilah engkau serta Allah, niscaya kau melihat Tuhan. Ya Rabb, ikam lagunya aja. Coba pahami pun orang tuh. Ada syair tak? Ada. Jangan lagunya aja. Bilang 2-3 biji terbang pecah. Ayo Sito. Jangan. Ada kalau tak. Kita kadang menghina orang. Ulun maksudnya agar supaya kita ini berataan selamatan. Amin. Mudah-mudahan tak kumpulan Rasulullah ini hak. Bukan menghinakan orang yang mau berterbangan, yang mau mencatuk terbang, silahkan, asal jangan berterabangan, ngalih menjuluk. Boleh. Kenapa tidak boleh? Karena di zaman Rasulullah saat Nabi disambut oleh orang-orang Ansor, yakni orang Madinah, hijrah dari kota Mekah ke Madinah, disambut lawan apa? Berterbang kalau terbang ada. Siapa melarang berterbang? Nang kada boleh itu berterabangan. Ya kan? Mau berterabangan itu sampai ke mana naik? Ngalih njilok. Tala'al badru alaina. Itu kan? Min thaniyatil wada'.
Jangan tapi nyari-nyari duit, jangan tapi kancang. Tuh terbang tuh pecah 3 biji dah, ikam aja nama macam. Nah, jelas kan? Jangan diakui lah. Tetapi pulang ulun hendak memadahkan, kenapa Tuhan bermain sehingga siapa nang beramal diberi pahala. Bujur kan? Nah, hafal Quran tuh. Amal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Ayo nang mame subuh Jumat surah Sajadah. Adapun orang yang beriman dan beramal soleh, maka baginya surga yang namanya jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, hasil gawiannya tadi, usahanya. Antum kayak yang berbuat. Ini hati-hati, ini permainan Tuhan. Satu sisi Tuhan mengatakan bahwa af'alku, perbuatanku, kata Tuhan, nyata pada batang tubuhmu, sehingga itu bukan syariatmu tetapi syariatku. Satu sisi Tuhan memberi pahala, ganjaran, upah, pahala lawan kita. Jadi siapa yang berbuat nih? Tuh Tuhan bermain lawan kita. Hati-hati terperosok di sini. Nah, pahala memang ada, ganjaran nyata, upah memang disebutkan dalam Quran dan dalam hadis. Tuhan tidak pernah ingkar janji. Tapi ingat, yang hendak pahala diberi pahala, tapi jatuhan kita berhitung. Ujungnya nih, berhitung. Nang mengerti bahwa segala sesuatunya itu afalnya Allah, perbuatannya Allah yang nyata pada batang tubuh kita, yang berbagai-bagai yang kita jalankan disebut syariatullah. Maka kalau orang mengerti itu, kada perlu berhitung. Jadi masuk surga ini ada nang berhisab, ada nang bigairi hisab. Nang dihisab berhitung, nang bigairi hisab kada berhitung. Kalau lu dibetakon lon piannya tak berhitung kan nak ada. Asik melewati ini aja. Tapi mau lawan kayu lu berhitung. Arugin dah. Mau kayak caranya mulai banjir mau kada berhitung itu rawa kamar lah. Bujur kan? Kita ambil riwayat satu aja. Kita ambil satu riwayat. Barang siapa ujar Rasulullah nih lah. Barang siapa ujar Rasulullah menyembahyangkan, ikut menyembahyangkan jenazah, maka dapat 1 kirot. 1 kirot. Kalau ikut menyembahyangkan, ikut pula menguburkan umpat ke kubur. Kan usah jadi tuan talkin umpat aja. Duduk di mana kan? Maka dia dapat 2 kirot. 2. Lalu sahabat bertanya, ya Rasulullah, nang lulusan Mesir tuh wajib hadis tuh perlu. Ujar sahabat, ya Rasulullah, 1 kirat tuh apa pahalanya nih? Ujar Nabi, 1 kirat tuh sebesar gunung Uhud. Kau lama enggak? Gunung Uhud tuh gonol, kada ganal lagi gonol. Makanya bedakan susu nang halus lawan nang ganal. Kalau nah halus halui. Kalau nang besar gonol. Ben ketujuh nang mana guru? Nang bisi. Terserah aja nang ada alim. Ini nang alim jangan dikisah ini. Orang alim pada mau nang kayak ini. Ndak ada alim, ndak ada wali, ndak sudah pada anda. 2 nih. Aku kada alim, aku kada wali. Nang bubuh nih kau nang alim. Kenapa? Mau nyemikiran? Ya mau mikiran anda nih. Kita kan aja. Sanggup leka mangket. Nang sakirat itu 1 gunung Uhud. Kalau 2 kirat 2 gunung Uhud di mapa? Jaka bahasa Perancis di mapa iki. Ayo, kayak apa? Mangkat 2 gunung Uhud. Nah makanya itu pian
Sebenarnya tuh ujian lawan kita. Jakanya Tuhan tak bepender. Gawian ku pagawian kamu. Sekalinya nang ada tahu bahasa nang ini. Alim tapi gak ada tahu bahasa. Ada badab. Orang alim gak ada badab. Sekalinya nak minta pahala juga. Minta pahala nih karena nakan. Karena wajar aja kanak-kanakan itu bilanya beramal, beribadah, minta upah. Ini kanak-kanakan bahari nih. Ya Allah nang kayak tujuan lah. Hah? Mau sudah nang Tuhan yang ini nang kayak tujuan. Aduh selagi. Hah? Kita tetap beramal, tapi amal bukan tujuan akhir. Jelas? Ulun menghimbau. Kita tetap beramal, kita tetap beribadah, kita tetap taat. Amal, ketaatan, ibadah bukan tujuan akhir. Tujuan kita Tuhan. Ya, mana buktinya? Jangan sampai berdusta terus. Inna sholati, sembahyang, wa nusuki, ibadah, wa mahyaya, hidup, wa mamati, mati, lillahi rabbil. Itu tujuannya. Yang ngaramput kalau dua ibtitah jangan terus alim jer dua ibtitah aja ada terus. Walaupun doa ibtitah hukumnya sunat hukumnya. Sunat apa? Hayat. Dibaca kada dibaca kada perlu sujud sahwi. Hayat. Kalau nanti ini pengguru hayat itu hayat lain hayat. Itu pas sama kuda-kuda. Biar membaca doa iftitah kakada sengaja lah ditinggal tadi, atau lupa, ada perlu sujud sahwi karena sunatnya hayat. Kalau sunat apaan? Seperti ketinggalan tahiyat awal, seperti kada berkunut umpamanya, sengaja atau lupa sunat sujud sahwi. Kada sujud sahwi bang, kada batal sembahyangnya karena juga hukumnya sunat. Tahiyat awalnya sunat, sujud sahwinya sunat, berarti 2 kali sunat. Amun ikam 2 kali basun habis. Ada betah habis. Betul sisa apa lagi? Makanya amun 2 kali vaksin tidak masalah. Amun 2 kali basunat aku menyerah. Aku menyerah. Kira-kira kayak Walid kan bukan? Amun vaksin 2 kali gua hadang. Ada bapak? Nggak ada masalah. Ya kan? Amun 2 kali disunat, ada. Nang sekali gitu sakit. Ya kan? Nah, jadi sadar. Lalu ujar Tuhan, la yus'alu amma yaf'alu. Allah Ta'ala madahan. Tidak bakal ditanya kalau kau nyatakan tuh gawianku jadi. Mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab. Wahum yus'alun, amun ikam nih nang merasa berbuat kada puas sekalinya lah. Kada puasnya apa? Kada puas itu jatuhan jika tidak karena hidayahku. Kamu kada, kalau kada petunjukku, kamu kada kau berbuat. Ya kan? Jika tidak karena inayahku, pertolonganku, kamu kada kau bapak. Hidayah dan inayah itu hadiah. Ya Allah. Hidayah petunjuk Allah, inayah pertolongan Allah, dua-duanya. Inayah apa hadiah. Tuhan bahadiah lawan kita. Coba itu kenapa ada puas pian minta pahala juga. Nah ya Tuhan. Jadi selama ini nang berapa kali bawa umrah nambah ditunjuk. Bang, enggak. Datangi siapa? Rindu lo nang mana? Rindu Baitullah ngaramput. Nak berjalanan naik. Tahu kok. Nak membawa bini, menghiburi bini, anak bini. Kadang nang rindu lo Baitul, rindu. Ngaramput. Kadang nang rindu lo Baitullah ada. Orang ambil mikat, seorang berjalanan. Rindu lo Baitullah lagi. Nyepok. Makanya itu banyak ngaramput aja daripada supaya di kampung orang melihat.
Jadi dibujurakan jenis itu. Jangan sampai kena habis umur, mbah, papa juga. Kisah rindu aja, ngoyok, ngoyok. Lah dibujurakan, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, tujuan akhirnya barataan. Itu Pak Buenang sebenarnya kiblat. Baitullah itu pemersatu supaya umat Islam jangan simpang siur. Wajib kalau kita sholat menghadap Baitullah. Baitullah yang di Mekah itu pemersatu. Supaya umat Islam jangan simpang siur. Ini ada nang kayak ini, ada sana, ada nang kesana, ada nang kesana, bingung, bingung. Coba kita satu arah, hah? Ya kan? Kita boleh ke Quran, falyabudu rabbaha dzal bait. Sembah Tuhan nang menjadiakan Baitullah, nang menjadiakan Baitullah tuh nang disembah, lain Baitullahnya. Rindu apa ya? Jangan sangit. Sangit gak ada pian jam berikutnya. Ayo walid juga. Tapi bujur lah, bujur gak? Sembah Tuhan nang menjadiakan Baitullah, lain Baitullah. Ayo situ ragap Baitullah. Ayo ragap. Ragap situ. Gak apa? Gak apa? Boleh. Cium boleh. Ada masalah. Tapi hati-hati. Nang mana juga Baitullahnya. Justru nang dikehendaki Baitullah itu apabila sudah batin kita lurus, benar. Kebenarnya di mana? Lillahi Rabbil. Nomen sudah di situ tajam. Oh, alhamdulillah. Ya mudah-mudahan bulik di sini nah. Oh bagus sudah. Ya ini baju hanyar nih, ngebari ini baju hanyar. Kamu ada pernah berinda baju? Bah, malah juga. Nggak ada nyambat mandir aja. Nah ini baju hanyar nih. Baju hanyar ada. Ini baju hanyar nang jangan lagi dilepas. Baju nang dulu tuh jangan lagi dipakai. Kayak baguro, bariakan onda. Bukan nang kayak itu maksud nang bahari itu salah dah. Jangan lagi diambil. Kenapa kayak baju nang hanyar? Bagus kan bajunya? Wow, bagus bajunya, bagus. Maka pian baju nang ulun bariakan lawan pian ini ukurannya, pokoknya ukuran tuh di awak pian pas. Kada mau keganalan, kada mau kalusan, apalagi kita. Ini pas, nyaman di awak, ya kah? Nyaman di awak. Coba pian pakai nang itu, nyaman kada? Kadang lagi takabur. Maaflah hadis Nabi bicara, kalau ada tuh takabur di diri seorang, walau sekecil jarah, ini nang kayak dabu, haram surga. Nah alim-alim sih tak. Berdiri alim. Diri kan? Masih? Berapa ribu hadis itu? Nah sekecil jarah, nah haram surga. Miskala zarrah. Nah ada haram surga. Mencium bau surga aja gak ada. Apalagi masuk. Makanya hilangkan itu. Takaburnya di mana? Bahasa syariat takabur membanggakan diri, merasa diri lebih baik dari orang lain tidak baik, diri kita lebih mulia, orang lain hina. Oke, secara perkara itu hilang, tidak ada lawan kita, tapi masih kita tak akui takabur. Tak akuinya itu nang membuat takabur. Bila takabur lalu kaur, nangaran kaur, ranjah terus. Ada betah, berbeda dengan si buta dari Tuhan tuh. Kias di diri, ini awak nih tahu lebihan. Awak kita nih nang dipadahkan la haula wala quwata.
awak kita, badan kita, jasad kita ini nang dipadakan sumun bukmun umyun. Nang dipadakan sumun, sumun artinya sumun. Sumun. Tuli, ini jasad ini tuli. Sumun. Bukmun, bukmun, bisu umyun, buta. Nang dipadakan sumun, apa tadi sumun? Tuli, ya jasad. Yang mendengar. Dipadakan lagi bukmun, bisu, jasad. Dipadakan lagi umyun, buta, jasad. Dia bisa mendengar, yang tuli bisa mendengar, yang bisu bisa bicara, yang buta bisa melihat. Itu karena adanya ruh di diri. Makanya kenali diri. Nih kita nih kau berbagai-bagai. La tataharrakul zarratun illa bi'ilnillah. Illa bi'ilnillah. Tidak akan bergerak sedikit jua pun. Yuk, sedikit aja bergerak kalau tidak dengan izin Allah. Pian bilang main ngatakan yang itu aja kada berdosa. Ini nang dipadakan wasabihuhu bukratan, dari pagi hingga petang orang zikir aja. Ada seorang ada tasbih di tangan, sambil berjalan subhanallah, melihat nang pindah bagus barangnya subhanallah. Ubah kenapa ubah? Jauh juga. Pian pangro, aku kan subhanallah, alhamdulillah. Jujur aja, inggih nang kayak bubuhan pian tadi ada nang astagfirullah, wah itu ngarampot. Astagfirullahnya ranggang. Ada ya, kalau dalam riwayat itu Nabi jangan kau ikuti yang kedua. Kalau yang pertama Nabi ya raja kita, ya kan? Raja kita. Nah, kayak kita lihat nang bina-bina sekali ya. Rajaki kan sengaja. Jangan Nabi diikuti. Kali yang kedua, nah itu berdosa. Jadi ada nama ambil tafsir sekali berendam. Ayo berendam. Itu kan sekali lagi berkali-kali. Itu sangat tafsir buntungnya. Jangan mengambil tafsir, itu tafsir mana lain, bukan jalan lain. Tafsir ulahan. Itu mana lain jalan lain. Iya kan? Hah? Mah apa ikam nenek? Hah? Hebat? Bisa dipaham? Nah, bersemayam di diri kita tuh ruh. Roh itu roh siapa? Siapa nanti yang kuasa dan berkehendak pada diri? Dan siapa yang berbagai-bagai? Hanya tahu kita. Mun sudah tahu nih, mun masih juga hendak pahala desa di karasinya. Tuh karas kena mati tak? Ada betaha karas mati kajung. Ada betaha. Jadi yang menggerak itu adalah ruh. Sedangkan ruh yang ada pada diri kita nyambatnya nyawa. Ya, kita menyebutnya ruh itu adalah ruhullah, ruhnya Allah. Terbit daripada nurnya. Tuhan batajali lawan nur. Nur menjadi sekalian ruh. Mesra menjadi alam semesta serta batang tubuh kita. Gawian siapa? Gawian ini kamu nggak terlalu alim nih kamu mengaji. Terlalu alim nih kamu mengaji kisah pahala. Kisah pahala ulun ingatkan. Itu memang ada, tapi ingat, cukup didengar, cukup dikenal, cukup diketahui, bukan tujuan. Bila menjadi tujuan, bakal kita tidak bertemu Tuhan. Ikam dia Tuhan nang ikam kehendaki pahala dosa aku. Paham nggak? Paham nggak? Paham nggak? Nanda pahala sih mana mohonnya nenek. Kaliman ikam mengaji. Ikam tuh anom. Jadi belajar itu tambahi lagi. Jangan ikam bulik dari Mesir, Mekah, Madinah, sekalinya orang kampung digurui. Luput kan? Ikam kan ada badep. Jadi lulusan tuh hendak
boleh ke kampungnya nak mengguri orang nggak? Luput buntungan. Orang tambah ahlak bagus, tawadunya, merendah dirinya, pahamkah? Begitu. Allah yarham guru seman mulia. Mari nabah guru, boleh mulai Mekah. Baik, mu guru sidin wali-wali bertahan buntungan. Wali bertahan guru. Tidak satu guru sidin melainkan sanyaannya wali. Bulik mulai dari Mekah. Kawan bebacaan duduk juga sih. Dia kapang duduk di muka, dibuncuk. Ikam tadi datang mulai mana? Kamu muka ikam lah. Melibasi orang Tuhan lah. Ada badap. Lihat terus terang aja. Tulusan mana ikam? Allah yarham guru seman mulia duduk di pelataran. Kawan bebacaan duduk. Kurang alim apa sih ini? Nangkai ikam lulusan mana? Umur ikam berapa? Banyak ikam kitab. Dicatuk nih. Guru seman mulia. Adab sih. Masya Allah. Wali. Inilah yang dikatakan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Apa ujar Sidin? Hormatilah gurumu, kalaupun dia temanmu. Kawan jadi hormati. Hormat walaupun kan kawan. Kadosa memandangnya anom kah tuha. Nah, awaknya ganal kah halus kah. Dosa hormati. Mengertilah pian. Bukan masalahnya kita menghormati Fulan bin Fulannya, karena bersemayam nur yang ada pada dirinya. Jelas? Jelas? Itulah nama mengakibatkan iblis takabur. Iblis cuman memandang Adam, kada memandang, kada melihat apa yang ada pada diri Adam. Ngaji lagi kemana? Ngaji lagi kamu. Iblis tuh jadi takabur karena tak pandang Adam. Adam dari tanahnya terpandang itu kada tak pandang nur nang bersemayam di diri Adam. Paham nggak? Kayak itu menandak bujur. Mudahan kita selamat biar hidup sugih apa? Jangan juga ada sing duitan. Apalagi pandemik 2 tahun. Bencari kata tapi kau bencari ini anak takbirnya lama. Kada bersemangat takbir dari duit. Takbir kada semangat je kenapa? Kreditan sampai. Nah, jadi kita mudah-mudahan berkat ilmunya Rasulullah, yang kita terima dari guru-guru kita, beliau dari guru-guru beliau sampai jalan Rasulullah, kita dapat berkahnya. Dunia kita berkah, akhirat selamat, amin. Makanya julun berdoa ini jangan tapi banyak. Ya Allah hidupkan hamba sugih, mati masuk surga deh. Dan lebih banyak. Ini bilang 41 macam. Saking nih, supaya jangan ada nang kada ingat catat sidin 41. Ada usah 2 aja. Rabbana atina fid dunya hasanah 1. Hidup sugih. Wa fil akhirati hasanah 2. Mati masuk surga sudah. Wa qina azabannar. Mun kadada di neraka di mana? Pasti surga. Kadada nama antara atau ada? Ada nama antara? Ada 2. Nya 2 aja enggak ada surga, neraka. Bisa aja malaikat tuh